Oh, ya kemarin terus di situ kecelakaan juga. Iya. Di wilayahku. Ya sekarang jadi teman-teman. Yang pertama nangis-nangis, pulang. Ganggu orang tidur aja. Saya jadi Nggak ada di aku kok. Sekarang dikumpulkan di mana? Sangat dari tadi nggak bisa tidur. Ya ini bro. di bawah jembatan. Kamu itu loh, jatah ronda Wah, malah tidur. Bisa dilepaskan Kamu tidak? ambil Jupiter sendiri Ya sana. mau ngapain dilepas itu udah paksa aku dilepas. Gantian dong. Sekarang itu biar bisa kembali. Malam ini kan malam Jumat. Alah, alasan